Nyob zoo na, ntawm no yog peb cov tub ntxhais hluas tab tom ua si. Peb mus thaij nkauj los txog ntawm no es lawv tab tom, tus kho ces tab tom kho na, ho tus tias saib los tab tom saib thiab, tus tab tom kov xov tooj los tab tom kov thiab, ho tus tias tab tom ntxiv ris los kuj ntxiv ris thiab. Pab pawg coob coob na, puav leej yog cov tub hluas ntxhais hluas tsis tau muaj txiv muaj txij muaj nkawm na. Tej tus yau tshaj plaws ces yog 14 xyoo, cov loj tshaj plaws ces yog 25 xyoo. Nyob rau pem toj no ces kuj muaj ib ob tus aib tab tom ua zaub mov noj. Nyob zoo, kuv yuav ua mov peb noj tiam sis mas ua tsis khw. Yuav ua mov peb noj tab sis ua tsis khw na nws hais li. Peb tsaib tus, ib ob peb plaub tsib rau tag no kuv, peb kuv ua tsib tug xwb na, ho ib tug kuai kuai mas kuv tsis ua. No nws hais tias nws tsis pub su kuv noj yog na, tab kav chawj. Nyob rau pem no ces kuj muaj ob tug aib tab tom ua mov zaub no, ob tug nyuag ntxhais hais li ntawd yom. Nyob zoo. No ib tug aib thiab. Nyob rau qhov twg tuaj neb na? Tus tom no nyob rau qhov twg tuaj? Yaj Meej Has Zaj los? Zoo siab mas. Koj tab tom yuav kib dab tsi os? Kib taum los yog? Nkauj Hmoob Has Zaj kib taum na, seb nej cov tab tom saib seb nws puas txawj ua nej nyab na. Cov no ces cov poj niam txawj txawj yuav zaub mov rau yus noj na. Leej twg nyiam poj niam txawj zaub mov noj ces yuav ob tug no na. Ho leej twg txawj xav yuav poj niam tias txawj ntxiv khaub ncaws tias ntxiv ris tsho tas zaj tas zog cov no ne. Ho leej twg nyiam poj niam paub kov xov tooj yuav tus nram no na. Tiam sis ho leej twg xav yuav tag nrho cov poj niam, xav yuav tus txawj mov noj, xav yuav tus txawj ntxiv khaub nruas ces yuav tag nrho cov no si na. Coob coob. Koj rab txiam tib rob. Hais cov nyuag ntxhais tas li ntawd na. Tus em no ces yog tus no nyob rau Mus Kab Ntsam yom, ok, tus no nyob Mus Kab Ntsam thiab. Ob tug no ces yog tub hluas na, tub hluas nyob rau Mus Kab Ntsam na. Nram ntej no ces lawv tab tom kho dab tsi, kho duab, kho duab no mas lawv ua qhov niag tias mus yuav tsev niag saib tsis taus lawv, lawv tsis kam mus tsev no. Cov no puav leej yog peb cov ntxhais toj siab xwb, ib tug txawj ib yam na. No los siab siab. Tus no ib mev 57 los? Ib mev 57 los? Ib mev pes tsawg? Tsawg tij ib mev 1 xees tis xwb. Coob coob, coob coob. Lawv tshav mov no. Qhov no yog kib taum, kib taum. Tab sis lawv tso nkauj nrov nrov. Ho tim no, koj tab tom ua dab tsi? Cov koj hais lus Nyab Laj ces tom nws lus Hmoob yog na? Nej puav leej hais lus Nyab Laj tsis tau hais lus Hmoob li puas yog? Li ntawd los. Es qhov no nej ua dab tsi zaub no? Nej hais lus Nyab Laj xwb. Lus Nyab Laj hu yog no? Yog mas. Es cov no nej ua taum dab tsi? Peb cov Hmoob Has Zaj peb hu ua taum kab no. Taum kab? Cov ko yog kab xya los? Nws txib yam ib tug kab ne. Txib yam ib tug kab puas yog? Hais li ntawd kuv xav tias cov kab ne xya yog no. Ua kawg rau mov peb noj na. Nej tab tom pom nyob ntawm no ces yog peb cov tib neeg tab tom noj su na. Peb ua neej nyob xwb ces txom nyem, nej txhob xav tias peb ua hauj lwm no ces peb noj qab no. Peb puav leej noj tais khoob nkaus xwb cov phooj ywg. Tus kwv no mas los txom nyem xws li qhov nej pom no xwb na. Peb muab peb tus ntxhais thiab leej twg tsis tau muaj tus hlub ces ho tuaj tham peb cov ntxhais no na. Nws muaj txiv yeej paub tias muaj txiv mas tab sis tsis tau yuav txiv xwb muaj txiv lawm. Ho tus kwv ntxawm tim no ces, kwv ntxawm, mej ua hauj lwm li no nej noj li ko xwb, koj puas muaj dab tsi zoo siab los sis muaj dab tsi tham qhia rau cov phooj ywg nyob saum YouTube lawv pab txhawb nqa nej los yog tias hais li cas kom lawv nkag siab rau nej os?